happy. With easy to cook Magnolia Chicken Timplados. Iba't ibang sarap ng chicken. Anong Magnolia Chicken Timplados mo? Iba't ibang easy chicken sarap. Morning. Yes, ma'am. Fried chicken. Masya na pa-pre-taste. So, ayan, makuha kita. With easy to cook Magnolia Chicken Timplados. Kadila, ano, marasa ito. Produkto Magnolia. Anong Magnolia Chicken Timplados mo? Iba't ibang easy chicken sarap. 135. Fried chicken. Even happy. With easy to cook Magnolia Chicken Timplados. Iba't ibang sarap ng chicken, kaya. Maupay nga aga, kawaray. So, yana, adi kita nahimutan san gutom didi sa Oras, Eastern Samar. Bisperas yana, adi sa may merkado. Kay wara man kita didi kakilala. Kaunan gihapon. So, guys, maupay nga patron, Oras, Eastern Samar.